Үтүө күн буоллун ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит Тэтим Саха радиотыгар Тэтим чааһа үлэтин саҕалыыр бүгүн сэтинньи сүүрбэ ахсыс күнэ чэппиэр студияҕа режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов, микрофоҥҥа редактор Эдуард Рудых үлэлиибит. Сэтинньи Отутус күнэ Сахабыт сиригэр Хомус күнэ. Бу күн 1990 сыллаахха Дьокуускайга Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан көҕүлээһининэн, тэрийсиитинэн аан дойдутааҕы хомус түмэлэ уонна киинэ арыллыбыта. Быйыл бу күҥҥэ туох тэрээһиннэр буолалларый? Болгуо тимири ыллатан быыстапка, хомус уустарын үлэлэрин, түмэл киин үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыыллар Аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин быыстапкалыыр салаатын сэбиэдиссэйэ Туяра Анатольевна Жиркова, түмэл сүрүн харайааччыта Вера Васильевна Бурнашова, Саха сирин тимир уустарын союһун бэрэссэдээтэлэ Россия уонна Саха сирин норуотун маастара Роман Ильич Готовцев, Үтүө күнүнэн. Уонна Тимир Ууһа 2023 сыллааҕы Олоҥхо ыһыаҕын кыайыылааҕа эдэр уус Спиридон Иванов. Төкүнэн. Бастатан туран кэлэн иһэр бырааһынньыгынан дьоро күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бу дьэ быйыл ханнык тэрээһиннэр буолалларый буоллулар бу туһунан Туяра Анатольевна эһэрдэтин. Оттон тэрээһиннэрбит номнуо хаҕаланан бэйэтин тэтиминэн бара турар бастакы тэрээһинбит хүүрбэ бу ый хүүрбэ алта күнүгэр Никитина Антонина Константиновна учуутал үөрэнээччитинэн диэн быыстапката арыллан үлэлии турар кини үөрэнээччитин кытта Алина Николаевалын сүүстэн тахха хомуһа ону таһынан оттон бу сылларга муспут үлэтэ-хамнаһа биһи түмэлбитигэр көстүүгэ көрдөрүүгэ турар онтон бу Бу бүгүн, бу чааска билигин Лука Николаевич Турнин аатынан стипендияҕа эдэр уһуйааччыларга эдэр уһуйааччыларга конкурс буолан саҕалана турар. Онтон ол курдук оттон биһиэхэ бүгүн Кытайтан аан дойду виртуоз хомусчута Ма Гуа Гуа диэн көтөн кэлиэхтээх бу бу аҕыйах чааһынан көтөн кэлэрин олох долгуйа күүтэ сылдьабыт. Онон оттон ити Ма-Гуа-Гуабыт аан дойду Кытай Кытайтан аан дойду виртуоз хомусчута кыттыылаах уонна биһи бэйэбит Саха сирбититтэн виртуоз хомусчуттарбыт кыттыылаах харсын хотугу норуоттар театрдарыгар кэнсиэр буолаары турар. Икки концерт биэстэн уонна сэттэттэн онон оттон бу тугу мүччү туппакка оттон бу истээччилэрбит көрөөччүлэрбит кэлэн сылдьаргытыгар ыҥырабыт онно билсэргитигэр хомус түмэлигэр эмиэ эрийэн тахсан билсиэххитин сөп. Ол курдук онтон 30 чыһылабыт тиҥинээн тиийэн кэлэр, 30 чыһылабытыгар буоллаҕына биһиэхэ үс аҥаар чаастан театр опера балета үс аҥаар чаастан тэрээһиннэрбит саҕаланан бараллар. Онно павильонная площадка диэн буолар, мультик презентацията буолар уонна бу бүгүн кэпсэтиэхтээх Болгуо тимири ыллатан диэн Болгуо тимиртэн саха саха тимириттэн оҥоһуллубут хомустар выставкалара буолар. Оттон Хэдэх выставка диэн бу маннык выставка бу күҥҥэ диэри буола илик этэ. Онтон бу сылларга конкурстар буолан ол түмүгүнэн оттон ити выставка буолуохтаах. Уонна ол кэнниттэн оттон 5 чаастан кэнсиэрпит буолар театр опера балета үгэһин курдук буолбут бу сылга бастыҥнар, кимнээх бастаабыттарай, хомус ыытыллыбыт конкурстары оҕолор, ансаамбыллар, юбилейдаах ансаамбылларбыт эмиэ кэнсиэркэ кытталлар, виртуоз хомусчуттарбыт кэнсиэркэ кыттыахтара. Ити курдук оттон үөрүүлээх кэнсиэрпит 5 чаастан буолар. Ол кэнсиэрпит режиссера Семенов Артур. Кини бэйэтэ импровизатор хомусчут. Онон кини режиссердаабыт кыһа кыымыттан саҕыллар Куйаар дорхооно диэн кэнсиэрпитигэр эмиэ күүтэбит. Ол кэнниттэн оттон ахсынньы бастакы күнүгэр Кытайтан кэлбит Ма Гуа маастар-кылааһа буолар. Кини бэйэтэ ньыматынан хайдах хомустуур эбитий диэн холобура киһи сайда да кэлиэн сөп уһуйааччылар, үөрэнээччилэр кэлэн бу омуктар хайдах хомустуулларый эбитий диэн көрө, үөрэнэ, билсэ, эбиллэ эмиэ кэлиэххитин сөп диэн ыҥырабын. Ону таһынан ото улуустарбытыгар конкурстар буолаллар. Үс ахсынньы үс күнүгэр Уус Алдаҥҥа Хомус кырдала диэн 15 төгүлүн ыытыллар конкурс буолар республикатааҕы Аммаҕа улууснай конкурс буолар Алдаҥҥа маастар-кылаастар буолаллар Үөһээ Бүлүүгэ улууснай конкурс буолар ити курдук оттон республикабыт бүтүн барыта тэрээһиннэри тэрийэ бу күнү үөрүүлээхтик ыыта сылдьаллар. Ото ити сүрүн тэрээһин хэтинньи отутус күнүгэр итиннэ киирии билиэт дуу хайдах быһыылаахтык ытыллар ыалдьыттарга бу Сахал сирин киин куоратын олохтоохторун ыалдьыттарыгар. Ото итиннэ биһи буоларын курдук бу республика бырааһынньыга буолла дии. Ол иһин буоллана хылын аайы 2011 сылтан босхо буолар кэнсиэрпит, онон оттон кэлэн икки үс аҥаар чаастан саҕалаан көрөн, выставканы эмиэ буор босхо көрүөххүтүн сөп, кэнсиэркэ эмиэ, онон ким эрдэ кэлбит отто хайдах миэстэни талбыт оннук олорор буоллаачы. Онтон хомуһу күргүөмнээн тардыы буолар дуу? Хомуһу күргүөмнээн оттон бары хомустаах кэлин диэн этиэхпин баҕарабын. Ону хомустаах кэллэххитинэ быйыл биһиги Дьүрүһүй хомуһум конкурска бастаабыт оҕолор оһуохайы таһаарыахтара бүтэһигэр. Оҕо ыла дии быйыл. Оҕо ыла буоларынан оҕолор таһаарыахтар. Инникитин биһиэхэ виртуозтарбыт таһаарар буоллахтара дии. Онтон быйыл оҕо сылынан арыый уларытан оҕолор таһаарыахтара оһуохайы. Ону кытта бары тэҥҥэ туран оттон күргүөмүнэн хомуһунан оһуохайдааһын эмиэ буолар. Дьэрэ болгуо хомус туһунан бу хайдах оҥоһулларый, Роман Ильич? Болгуо тимиртэн. Болгуо диэн оту урук биһи бу кэлии заводтар тимирдэринэн бэлэм тимиринэн оҥорор этибит. Онтон бу ити үчүгэй туохтарбыт наставник уолаттар элбэх сиргэ, элбэх улуустарга тимири уһаараннар, тимир уһаарыытын оттон билигин наһаа түс буолла быһылаах барытын ааҕыытынан Герасимов уонна Данилов Александр кинилэр көҕүлээһиннэринэн бу тимир уһаарыыта улуустарынан үчүгэйдик сайынна диэхпин баҕарабын. Ол түмүгэр буоллаҕына билигин бу ыһыахтарга буолар күрэхтэһиилэргэ уже болгуо батыйанан, болгуо быһаҕынан, болгуо хомуһунан бу биһи сахалар буоларбыт быһыытынан уонна бу өбүгэлэрбит хайдах тимири кинилэр ылбыттарын ону бу эдэр ыччакка тиэрдэн холобура бу уһаарыы диэн оттон төһө кыалларынан баһылыы сатыыбыт токото бу сурукпут бичикпит биһиэхэ хаалбатах буолан оттон биһи бэйэбит оттон төһө кыалларынан сир дойду болгуота барыта тус туһунан буолар өрүс таастарыттан ылабыт тааһы ылан онтон бу тимири арыйыы элбэх буолуо диэн онтон болгуолаах туохтары таастары уже араара үөрэннилэр улааттар онтон бу алдьархайдаах киһи хараҕар көстүбэт үлэтэ наһаа элбэх сөҕөн бэлэмнээһинэ уонна оһоҕун тутуута хайдах үрдэриэххэ төһө чаас үрдэриэххэ уонна төһө киилэни кутуохха диэн дьэнчэти Ин эмиэ даҕаны туһугар эрэйдээх туохтар, онон көрдөн оҥоһук оҥоһуллан таххан турдаҕына оттон үчүгэй баҕайы көстүүтэ, а так киһи хараҕар көстүбэт үлэтэ наһаа элбэх. Ону ол диэбэккэ оттон бу уолаттар ылсаннар, билигин быһах, батыйа бу хомус күрэҕэ хомуска оннооҕор бу бэйэбит өбүгэлэрбит хайдах оҥорбуттарын курдук күрэхтэри ыытар буоллубут диэн. Онон үөрэ-көтө инньэ диэн кэпсиэхпин сөп. Уонна булгуну оттон эттиҥ дии булгу тимири уһааран таһаарыыга ымпыга-чымпыга элбэх ону били сурук-бичик хаалбатах буолан этэргэ бэйэ бэйэ уопутунан оҥоһуллар булла ити барыта уопут мунньуллан иһэр уонна төһөннөн элбэх уһаараллар да оччонон ол уопут мунньуллан дьэ кырдьык билигин дьэ туохтар учуонайдар хаһыыларынан билигин раскопка тугунан оттон бу Бүлүүгэ хаһыллыбыт хайдах уһаарыы буолбут сирин хаһан бараннар кинилэр бу тимир уһаарыллыбыт маннык саахтар ыйын бааллар гынан баран онтон кинилэр сылын ыйын кыайан быһаарбаттар эбит ону били уһаара сылдьаннар куобах сииллэр эбиттэр куобах тиитинэн эмиэ оһохторун сыһыараллар диэн этэллэр да ол билбэтим гынан баран диэн эмиэ баар баҕар тымныыга буолуо Ону холобура кинилэр куобах уҥуоҕуттан уже ыытаннар уҥуохтан хас сыллааҕыта быһаараллар эбит. Ону ол 400 сыл анараа түөр кинилэр уһаарбыттар. Онон олох эрдэттэн кинилэр ол тимири биһи сахаларбыт ылаллар эбиттэр кинилэр уһаараннар. Ону холобура 400 диэн холобура биһиэхэ онно учуонайдар раскопка киэнэн диэн биһиэхэ биллэрэр. Холобура. Инник чахчылар дии, археологическай чахчылар. Археологическай чахчылар буолаллар ити. Оттон бу музей уонна киин үлэтин музейга ханнык туох харалла саталларын туһунан Вера Васильевна эйиэхэ тылы биэрэбин. Биһи музейбытыгар 1800-тэн тахса аан дойду хомуһа хараллаһытар. Онтон саха киэнин этэр буоллахха 600-тэн тахса буолла. Бааллар биһиэхэ тон былыргы диэн этэр буоллахпытына биһиги били научнай өттүнэн дакаастабыла суох дьон булан аҕалар буоллаҕа дии. Ким эрэ оҕуруотуттан булар, ким эргэ дьиэ көтүрдэҕинэ булар, ким эрэ алааска онно буор ыла сылдьаннар саас сайын үксүн булаллар. Ол булан тиксэрбиттэрэ бааллар. Но көрдөххө былыргылара биллэр. Размердара кыра буолар. Онно болгуо тимиртэн буоланнар били мынык кэми туох хомус үрдүтэ отон таһа билиҥҥи курдук көбүскөнө буолбатах. Ин биир маннык булдьурхайдар буолаллар. Оннаттан тыла чараас буолан тыллара үксүлэрэ хүппүттэр. Корпуһа бар. Диэта чэ сантиметрдары хэттэгинэр буолаллар эбит. Ото урут тимир да кэмчи буоллаҕа дии мээнэ оҥорботтор. Ол иһин оннук хомустар эмиэ бааллар биһиэхэ. Чурапчыттан кэлбитэ, Мэҥэ Хаҥаластан баар, Хаҥаластан булуллубут баар, Бүлүү киинэ баар итинник хомустар. Уонна бу Дьокуускайга ити ыһыахтыыр сирбититтэн үс хатыҥтан булуллубут Николай Аржаков биһиэхэ биэрбит хомуһа эмиэ баар. Былыргы хомустар диир буоллахха. Онтон ити олох былыргылар. Онтон дьэ оттон сүүрбэһис сыл саҕаланыыта гин хомустар эмиэ бааллар. Олор тыллара баар, дьон тутта сылдьыбыт буоллаҕа дии. Уонна кинилэр маны мас мас футлярдаах буолаллар, хаалаах буолаллар, тирии быалаах буолар эбит. Оннуттан тирии быата сүппүт. Оннук хомустар эмиэ бааллар. Хомустан олох мэлийдибит диир кыахпыт суох. Оттон иһин көстүү баар буоллаҕа биир эмэ экземпляр. Уонна оттон билиҥҥи ааптардар киэннэрэ хомус арааһа баар. Холобура биирдиилээн эбит буоллаҕынан биһилэхтээх хомус баар, композиционнай үлэлэр баар буоллулар. Хомус дизайн өттүнэн тас көстүүтүн киэркэйинэн араас материалларынан тупсарыллыбыт хомустар биһиэхэ эмиэ элбэхтэр, араас конкурстар түмүктэринэн даҕаны уоннаттан оҥорбут уустар бэйэлэрэ эмиэ биһиэхэ бэлэх ууна тураллар. Икки тыллаах хомус. Икки тыллаах хомустар бааллар. Үс тыллаах баар. Электронный хомус. Электронный хомус баар. Онно холобура маннык колокольчик тыаһыыр. Уонна иһигэр хомустаах эмиэ баар. Два в одном оттон онно хомус эмиэ баар. Уус толкуйунан бэйэтэ оҥорор буоллаҕа дии. Нуоталаах хомустар бааллар, комплектар. Хомус арааһа элбэх. Оннуттан күндү таастардаах, оннуттан көмүстэн, үрүҥ көмүһүнэн дуйдаммыт, киэргэммит, дуйдаммыт ботах көмүс, үрүҥ көмүстэн, кыһыл көмүстэн, бриллиантан, оннуттан саха сирин күндү таастарыттан киэргэтиллибит хомустар бааллар. Бу бүгүн аҕалбыт хомустаргыт болгуо тимиртэн оҥоһуллубуттар. Аха, бу бүгүн биһиги ити хассын ой хассын буолбатах отутус күҥҥэ отутуска буолар театрга буолар быыстапкаттан бу хороҕун аҕала көрдөрдүбүт саха дьоно барыта кэлбэт буоллаа диэн бу көрөөччүлэрбитигэр диэн сороҕун аҕаллыбыт. Бу быыстапкаҕа үс музей холбоһон тэрийэбит бу быыстапканы Ньурбатааҕы доҕордоһуу музейа Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан, Бүлүүтээҕи краеведческай музей филиала Захаров Иван Федорович хомуһун дьиэтин филиалыттан уонна биһиги музейбыт кыттыһаммыт ыытабыт. Онтон бу музейдар хомустара туралларын көрөҕүт уонна өссө чааһынай дьоннор уустар бэйэлэрэ ыыппыттар эмиэ бааллар. Холобура ити хомустар тыастарын биһии бүгүн иһитиннэриэхпитин син. Уонна бу Роман Ильич бүгүн кыттан кэлэн олорор уус улахан уус хомуһа эмиэ баар итиннэ көрдөрүүгэ тураллар. Кыайбыт иһин конкурска кыайбыт үлэлэр бааллар холобура конкурска кыттыллыбыт композиционный үлэлэр. Бу күһүн Бүлүүгэ ыытыллыбыта улахан уһаарыы. Бүлүү юбилейыгар ананан Онно оттон хомус эрэ буолбатах, араас уһаарыттан оҥоһуллубут быһах, кыптый, анньыы игин бөртө оҥоһулуннаҕа дии. Онно бу хомус конкурса эмиэ чуолаан буолбута. Туйаана Анатольевна кырата кырдатыаҥ онно? Ону отто Бүлүүгэ туох международнай тимири уһаарыы күрэҕэ буолбута. Бүлүү баһылыга өйөөн управление культуры көҕүлээһининэн уонна оттон ууспут Иван Тимофеевич Павлов это идеята кини идейный вдохновитель буолар ол онно оҥоһуллу онно буолан оттон мин сүрүннээн хомуһу судьуйалыы барбытым уонна ол онно сылдьан уопсайынан бу выставка идеята кэлбитэ то туох диэн. Наһаа оттон бу Бу иннинэ мин уһаарыы бары процеһын барытын көрбөт этим. Тимир ылалларын эрэ тиийэммин бу хаамай көстүүлээх олох бу киһи көрөрүгэр олох кып-кыһыл тимир таххара шоу курдук буолла дии. Онтукатын бараммын көрөөччүбүн. Онтон билигин буоллаҕына олох хайдах бу тааһы ылан бытарытан, байытан да бастаан маннык уокка маннык тугун уматан байыталлар һэ маннык туохтара тохтол онтон оһоҕу оҥорон оһоххо хайдах куталлары кэрчиктээн хүүрбэлии өлүүскэ гынан уоннуу өлүүскэ гынан барытын оҥороллорун көрөн бараммын наһаа да ыарахан үлэ эбит бу маннык ыарахан үлэттэн оҥоһуллубут хомустар хайдах даҕаны туспа выставкаламмакка сылдьаллар олох табыллыбат эбит диэн маннык бу хомус күнүгэр маннык выставка оҥоруохха диэн өй санаа кэлэн онтон ол онно бу оҥоһуктар холобура киирбит ол конкурска киирбит оҥоһуктартан холобура бу бастаабыт Осипов Степан үлэлэрэ кэлэн тураллар холобура Ариан Васильев үлэлэрэ Данилов Александр үлэлэрэ кэлэн холобура ол именно конкурстан бастакы иккис үһүс буолбут уустар үлэлэрэ ол Кылыадьы уус аатынан хомус дьиэтигэр туохха туттарыллыбыттара. Ол үлэлэр кэлэн тураллар уонна оттон атын даҕаны конкурстар уопсайынан быйыл санаатахпына үс конкурска манык дьүүллүүр сүбэҕэ сылдьыбыт эбиппин. Роман Ильич хаста даҕаны ыҥыран дьүүллүүр маннык маннык хомус конкурсугар маннык жюри быһыытынан ыҥыра сылдьыбыта уонна оттон наһаа элбэҕи Роман Ильичтэн үөрэммитим. Мин хайдах сыаналыахха сөбүй хомуһу диэн һэ. Онно бэйэтэ туспа тухтардаах, онно эрдэ размердар бэриллэллэр игин оннук курдук гынан холобура конкурстары эттэххэ холобура чапустарын киэн эмиэ буолбута хаас эмиэ онно болгуо хомустар этэ олоҥхо ыһыаҕар болгуо хомустар киэн этэ ити уопсайынан сыл устата конкурс бөҕөтө буолар олор онтуктарбыт оҥоһуктара конкурс кэнниттэн оттон маннык конкурһунан эрэ түмүктэммэккэ маннык дьоҥҥо сэргэҕэ бу хаамай оттон хомуспут чыпчаал бырааһынньыгар көрдөрүүгэ тахсыахтаах диэн сылтан соруктан. Ити тимири уһааран таһааран баран бу бэлэм хомус буолуо дили төһө төһө кэм барарый, төһө үлэ барарый? Аны Роман Ильич эрэ кэпсиэн Аты тимир отон ити кириисэ диэн просто ити ууллан ол кириисэ эрэ таххар ону буоллаҕыныттан бу кинини эллээн хаһан бу тимир оҥорорго бэйэ-бэйэтигэр сыһыаран оннук туохтуурга бириэмэтин киһи бачча диэн кыайан эппэт. Барыта инник конкурстарга төһө кэм иһигэр оҥоруохтаахтарый? Онтон биһи конкурс кэннин төһө кыалларынан эрдэ тугун эрдэ ыытабыт. Онтон уус бириэмэтинэн көрөн бэйэтэ туохтурбут. Оҥорон таһаарар гына кини эрдэ иһин биир ону эллээн тимирин эрдэ бэлэмниэн наада. Аҕыйах чаастаах үлэ буолбатах. Биир күннээх да буолбатах. Биир күннээх уонна тугун ол биэрэйдээх биэрбэттээх оттон уот куттан эмиэ көрдөһөн туохтуоххун наада. Үлэлиэххин хамныаххын наада. Онуттан бу эдэр ууспут оттон бэйэтин эмиэ кыттан хайдах этэргэ этэргэ туга били хомуһу хайдах оҥорорго хайдах санаата сырата барбытын оттон бэйэтэ эмиэ кэпсиэҕэ. Ити болгу хомуһу оҥороруттан манан дьыала буолбатах туохтаах били бэлэм собуот тимириттэн олох атын онно олох туох булуоххун наада ис дууһаҕын биэрэн өбүгэлэргиттэн көрдөһөн уопсайынан кинилэри кытта алтыһан оҥоруохха наада оччоттон туох эрэ дук гыныан сөп Билигин оһотору кэминэн угуйукка барыахпыт. Угуйукка диэри бу мүнүүтэттэн ордук кэм хаалла. Ол кэнтэн дьэ Спиридон Иванов кэпсээр. Атын билигин бириэмэбит кылгас. Бу болгуо тимиринэн оҥоруу тимир бу хастаабын билигин бу болгуо тимириттэн оҥоһуллубут хомус тимирэ наука билим өттүнэн хин хайы булакыти ханнык тимиргэ хөп түбэһэрий это быһа холуйа Вот биһи бу болгуо тугун холобура улуус улуус киэнэ бу үөһэ бүлүү киэнэ холобура углероту иһин наһаа элбэх буолан еще батыттаххар холобура биһи бу центральный улуустар онно эмитэн ымсыырар курдукпут Биһи уһаардахпытына буоллаҕына, холобура бу Мэҥэ Алдан киининэн үксүн мин үлэлээччибин. Онно ол туга углерота иһин биир кыра оҕус буолааччы. Онуттан баҕар биһи бу уһааран баран таһаарар процесспытын туохпутун үчүгэйдик хатаабаппыт буолуо диэн. Билигин биһиги угуйукка барыахпыт угуйугу көрүҥ, истиҥ. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Түөрт мүнүүтэнэн бу студиябытыгар көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эһиги тэтим чааһа биэриини истэҕит уонна көрөҕүт. Өйүүн сэтинньи 30 күнүгэр Сахабыт сиригэр хомус күнэ бэлиэтэнэр. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин быыстапкалыыр салаатын сэбиэдиссэйэ Туяра Анатольевна Жиркова, түмэл сүрүн харайааччыта Вера Васильевна Бурнашова, Саха Саха сирин тимир уустарын союһун бэрэссэдээтэлэ, Россия уонна Саха сирин норуотун маастара Роман Ильич Готовцев, Тимир уу эдэр тимир ууһа, 2003 сыллааҕы Олоҥхо ыһыаҕын кыайыылааҕа Спиридон Иванов, аһаҕас эбии түлүпүөннэрин санатабын 32 00 66 32 11 66 улуустан ириэр буллаххытына Дьокуускай куорат кода 8 411 2 ол кэнниттэн 32 00 66 эбэтэр 32 11 66 Дьэрэ Спиридон бэйэн тускунан кэпсиэҥ да уонна бу хаһаҥыттан хомус охсоҕу Бэйэм Уус Алдан Дүпсүнүттэн сылдьабын, Нугуоттаах түөлбэтиттэн. Тан аан бастаан тон хомуска сыстыбытым диэн туохха кэскил ансамбллаах этибит туохха тан баар билигин даҕаны. Онно 12 хаспар тиһэттис кылааска сырыттахпына ансамблга киллэрбиттэрэ. Вот ол онно сылдьантан сири дойдуну кэрийэн хомустаан тан хомус бөҕөнө алдьатар этибит. Сөп онно ол хомустарбыт маннык оҥоһуктара туохха дьиэбитигэр сыталлар онно онно ремонтҥа биэрэр киһини билбэт буолбут дии. Вот онтон саҥа хомус атлаһабыт ол кэнниттэн ол хомустарбыт эмиэ хаалан алаллар. Вот оннуттан ол хомус адьаммыт хомустарбын ыламмын тоҥорон көрүөм диэн боруобаҕа тылын олордоммун тыһатан көрүөм диэн оҥорон саҕалаабытым. Вот. Ол онно таһын табыллан арый маннык туох биэрдэҕэ дии. Туох диэн буоларый? Иһин оҥоруохпун сөп эбит диэн. Сөп, ону ол кэнниттэн тын миигин күтүөппэр туох Ариан Васильевичка дьиэҥин илдьэннэр үөрэтэ ыыппыттара Ньурбаҕа. Вот. Ол онно тан уус кыһатыгар сыстаммын бу манна уже туохха кэлбитим манна ансамблым НВК-ҕа кытта кэлбитигэр бу манна кэлбитим вот уһулла онно ол руководителим Роман Ильичтин билиһиннэрбитэ бу уолу хомус оҥорорго үөрэт диэн онно мин киниэхэ тиийэммин элбэҕи билэммин хомуһум тыаһын тупсаран уже хомус маннык туохтарын сүрүн основаларын үөрэтэммин ымпыгын-чымпыгын үөрэттэ уже туох бэйэм тыаспын көрдөөн хаалаатаҕым дии Биэҕэ истээччибит эрийэр болҕойукка арахсыбатах буллаана Алло Алло, дорооболору. Дорообо. Бастатан туран барыгыт наҕарда буоллун, Роман Ильичка билэбин бу сайын билсиспитим. Амма олоҥхо сыллан дьонно көрбүтүм бастаан бу болгуону хайдах уһааралларын эҥин барытын көрөн истэр үрдээх үлэлээх туох эбит үлэ улахан үлэттэн тахсар эбит ити болгуотаан оҥоруута Туймаада ыаҕарын өһүллэн көрбүтүм барытын хаартыскаҕа түһэн устан эҥиннээн бу Халыматтан эрэбин манна дьэ Халыма көрдөөн көрөр онтон иһиттэххэ манна бу биһиги учуонайдар этиилэринэн Биһиги диэки бу вулканическая порода үксэ таастаах тимир көстөр аарбах диэбитэ үйэ абыма диэки биир үрэҕинэн баар үһү Спиридоновка диэн онон баран сылдьыахха наада үрдээх сибиэннээх сир дииллэр онно гематит диэн дьиҥнээх үчүгэй таас баар үһү тимир рудалаах онно уонна бу Алаа өрүскэ ити сыбата үө тахсыбытынан эмиэ баар курдук этэллэр, баар буолу сөптөнөр, олор эмиэ көрдөөбүккэ диэн. Бу саҥа хайаан эрэбит оҥоттон тэринэн эҥин диэбит курдук. Тимир тимир уһаарарга холоноору диэ. Аа, холоноору уданнубат. Тимир уһаарар холоноору. Дьон хомунабыт. Биһиги улууспут буоллаҕына, наа ыһылла сытар нэһилиэктэрбит ол хомулларга наа ыарахан. Ыраах-ыраах булар. Оттон самолет, вертолет дьоннор наа ыарахан кыаныгар буолла дьоннор тымныы буолан тахсан кэлбэттэр барбаттар ыраах сирдэр буолан на проблемно. Оннук Манна кэлэн өссө бу сайын баран өссө көрбүккэ үөрэммиккэ диэн манна буолла хайдах ситиһэн эбит. Аны өссө көрсөмөт Роман Ильичтэригиннэр барылар улаххана гадда өссө биирдэ барыбытыгар ситиһиини үчүгэй баҕарабын. Аламаттан Ньукулай. Махтанабыт. Сөпкө дьигити то халыма диэки суола иһэ эрэйдээх буолла дии он ыраах-ыраах буолан уонна этэ дии тимирдээх таас көстөн биэрбэт дии. Ото бу Өймөкөөҥҥө ыһыахха эмиэ бэйэтин олохтоох тимиртэн көрдүү сатааппыт даҕаны кыайан булбатахпыт. Эмиэ ол курдук ыарахаттардаах Өссө биир истээччибит эрийэр. Алло, болҕойобут, дорообо. Дорообо, олорун. Дорообо. Дорообо. Истэбит? Дро... Аха, үтүө күнүнэн радионы истээччилэр. Бастатан туран, республикабыт олохтоохторун Хомус күнэ уонна Олонхо декадата аһыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Уоннаттан бу эфиры истэн олорон мин Хомус аан дойдутааҕы түмэлин халайааччытын Николай Николаевич Бестиновы уонна кини үлэһиттэрин эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн наһаа үөрэ иһиттим мин биир дойдулаахтарым Саха Республикатын Тимир уустарын сойууһун салайааччыта биһигиттэн туттар киһибит Роман Ильич Готовцев уонна Спиридон Иванов бу передачаҕа кытта олоролортон. Уоннаттан түгэнинэн туһанаммын бу Олонхо күнүн аһыллыытыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын анал стипендиятын ылбыт Роман Ильичбытын уонна ону таһынан биһиги маастардарбыт Мария Егоровна Петрова уонна Тимир Ууһа Илларион Егорович туох бу анал стипендиат буолбуттарынан үөрэн-көтөн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Аха уонна те билигин программаҕа этилиннэ биһиги улууспутугар 15 төгүлүн бу хомус кырдала күрэх республика таһымыгар ыытыллар. Бу манытон энтузиаст олох аан дойду таһымыгар бу хомуһу эмиэ пропагандалаабыт биһиги ыччаппыт Альберт Алексеевич Находкин 15 төгүлүн ыытар. Оннотон иннэ этиэххэ наада бу Спиридон Иванов Дүпсүн орто оскуолатыгар Кэскил диэн уолаттар хомустарын ансаамбылларыттан иитиллэн, ити хомус кырдала күрэххэ кыттан, бүгүн бэйэтэ эмиэ Роман Ильиһи кытта тэҥҥэ уус буола сылдьарыттан мин олох тус бэйэм киэн туттабын уонна бу хомус кырдала ыытыллыытын биир түмүгэ диэн этэбин. Аҥардас бу хомуһу тардыы эрэ буолбакка, бу оҕо бу бырайыактан сайдан уус буолла. Онон дьэ баргытыгар ситиһиилээх үлэни биһиги ытыс саҥа хомуспут тыаһа лыҥкыны, дьырылыы турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Уоннаттан бу республика таһымыгар ыытыллар сэтинньи 30 күнүгэр Сорунумуллан аатынан Государственнай театрга тэрээһин наһаа үчүгдүк ыытыллыннын уонна хомус кырдала эмиэ ситиһиилээх буоллун. Болҕомтоҕо тиһин баһыйбаларын. Лена Семеновна Павлова. Махтал. Биллибит ыраазы куолаһынан. Өссө биир истээччи тэрийэр. Дere. Алло. Алло, здорово. Здорово. Ага. Бу Роман Ильич уллаҕына Ил Дархан анал Стипендиятын ылбытынан Аха. Бэт. Аны буллаҕына туох чэ уонна буллаҕына эдэр хомус оҥорооччуга үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Махтал. Туох аха. Чэ уонна уустар ааттарыттан барыларыттан эҕэрдэлиибит. Кимҥиний? Бу бункертан эрэбит. Бункертан эрэбит. Хантан дии? Бункертан эрэбит. Туох бункеры? Бункер. Бункер, аны тохол элих дьаллара болуйун ди. Вахтанан иин үлэлилер бит тахара устар. Вахтанан ханнара үлэлиһи дьарус болуо дьи. Дирис Спиридон билэн сүрүн үлэҥ ханныгый уонна хайдах уһанаҕыный? Төһө охсоҕунуй? Республиканский лицей интернатка инженер электроник программистынан лиһдьэбин билигин. Вот. Тан уһанар диэн Туох бу маннык санаам киирдэҕинэ там үчүгэй настроениелаах тиийэммин уһанарбын сөбүлүүбүн. Холобура уһанар өттүм дьэ миэнэ туох курдук сөбүлүүр дьарыгым хобби курдук буолар. Сөп, вот. Тан ол аата өрөбүллэргэ эйин там ханьына таарыйа тан оннук уһанарбын сөбүлүүбүн. Роман Ильич тан быһа холуйан төһө ууһу тимир ууһун иитэн такайан таһардын? Өтөн 120-ҕэ диэри аахпытым, онтон кэнники онтон кэнники суох. Билин эми үөрэтэ? Билин эми үөрэтэ. Тэрилтэн аата ким диэн тэрилтэн? Билин буллаҕына билин үлэлии сылдьар сирим колледж креативных индустрий айар уус диэн Урукку дизайн туга колледжа билигин оттон бу туохха челюсть күнэ 42 диэн онно мастерскойдаахпыт. Ол онно оттон билигин даҕаны бу быйылгы туохха сүүрбэттэн тахха ученик баар, быһахха туһунан, хомуска туһунан. Ону түөрт ыйдаах уонна алта ыйдаах курстар бааллар. Онно кэлэннэр анаан үөрэтинэллэр. Уонна оттон Сорохтор оттон саҥа саҕалаабыт даҕаны дьоннор бааллар уонна оттон бу хомуска биһи холонуохпутун сөп дуо диэннэр бэйэлэрин кыахтарын эмиэ боруобаланан көрөллөр холобура. Ону холобура хомус киэнэ арыый уустук диэмин алта ыйдаах, быһах киэнэ буоллаҕына түөрт ыйдаах. Онтон аналлаах свидетельство колледжтан ылаллар. Ол үөрэнэн бүттэхтэринэ, онтон бу ИП буолан сайдалларыгар дальше оттон возможность баар буолар буоллар. Тон билиҥҥи уонна самозанятый да буолуохтарын Самозанятый Будургу оҕус буолар. Аҕыйах Онно бу улуустарбыт даҕаны эмиэ туохтууллар. Улуустарыттан эмиэ программа быһыытынан өрө тутаатыыллар. Бу аҕыйах хонуктааҕыта бу Мэҥэ Хаҥаластар үчүгэй баайдык Уустарга сүүстүү тоҕуһунну тыһыынчаларын биэрбиттэр. Олор билии манна киирэннэр ол харчыга сөп түбэһэн олоҕуран кинилэр бэйэлэригэр сөптөөх станоктарын атыылаһа сылдьаллар. Онон ити улуустарга эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Эбэтэр кинилэр ити бэйэлэрин уустарын өрө тутан итинник анаабыттарыгар. Ити этэн аһардыҥ дии, ити Кытайтан аан дойду виртуоһа кэлэр диэн. Аан дойду виртуоһа буолар диэн миһанаар олус уустук быһыылаах буолбат. Олохтор бакка баттанар баар. Туох оннук үлүгэр онньооччуну уонна Кытай элбэх омуктаах буллаа дии. Ону ханнык омугуттан? Оттон аан дойду виртуоз хомусчута диэн уопсайынан бу Хүрбэһэттэ виртуоз хомусчут бар. Холобура үс конкурс түмүгүнэн 91 сыллаахха, эти 91 сыллаахха сахалартан Спирден Шишигин, Федора Гоголева, Петр Готоев буолбуттара. 2011 сыллаахха виртуозтар буолбуттара Альбина Дегтярева, Ким Борисов, Юлиана Кривошапкина буолбуттара. Уонна бу оттон хаама хибиэһэй буолбут 2022 сыллаахха виртуоз хомусчут конкурса төрдүнчэ кыттааччы кыттыбыта. Ол иһигэр мин эмиэ кыттыбытым. Гынан барата виртуоз буолбатаҕым, финалга иэн таххыбытым. Оттон ол курдук ото уустук киһи худургутук ылар буолбатах. Ону холобура ити Кытайтан и народность ма го го диэн хэп и народность ол кини койсян диэн били хомустаах маннык алтан кини бэйэтэ алтан пластинчатай хомустар ол ону маннык холобура маннык хас даҕаны тональностаах холобура үс икки төрт буолуон сөп маннык шөбатык веер курдук сылдьар Ол хомуска олох үрдээх интэриэһинэйдик эффектнэй баатык оонньуур. Мин холобура оччолорго буоллаҕына ити пандемиябыт хаҥа уоскуйан эрэр буолан ити омук дьоннорбут холобура тугунан кыттыбыттара. Куйаар хитимин нөҥүө кыттаннар ол нөҥүө эрэ көрбүппүт наһаа астына наһаа биһирии көрөммүт оттон бу ыҥыраммыт дьэ сөбүлэнин биэрэн холобура мээнэ гастролларга оттон хас да сиргэ ыҥыраллар даҕаны холобура сөбүлэнин биэрэн биһиэхэ кэлэн Бу күһүн Дьоппуонуйа барыахтааҕын барбата, холобура бу Саха сиригэр сөбүлэҥин биэрэн кэлбитэ толухан ситиһии. Онон оттон хассын көтөн кэллэ хассын кэнсиэрэ буолар. Хака эригэр хыдьалик буолла болар. Хака эригэр олох хыдьалик. Холобура кини хылаас соҕус сириттэн кэлэр быһылаах бэһэ Харбиҥҥа кэлиэҕиттэн уже тоҥмут диэн этэ. Хэп. Ону Харбиҥҥа кэлэн тоҥмут буоллаан оттон биһи Сахабыт сирин тымныытын дьэ көрөн Чувствуйдаан именно бу хомуспут күнэ кыһын буолар буолан оттон биһиэхэ омук сириттэн былырыын сылтан атын сыл аайы кэлэллэр омук хомусчуттара уопсайынан ол онно кэлэннэр оттон. Экзотика курдук кинилэргэ олох кыһынын көрөннөр дьөсөҕөн, махтайан, ардыгар хирэйдэрин иһилэтэн, хаһан эрэ Аарон Силаги хомустуу кэлэн баран маннык таһырдьа хомустуубун диэн маннык ылгын чыгыйатын үлүтэн кэбиһэн иҥин диэбит курдук итинник көрөдьүөстээх туохтар баар буолааччылар. Онон оттон хомус күнүн сэргэхситэр эрэ буоллаҕа диэтэ биһиэхэ хомуспут оттон аан дойдуга тархаммытын бэлиэтэ. Уонна бу хомус күнүн биһиги дьигинэн 2011 Саха сирин президена Егор Афанасьевич Борисов уурааҕынан бэлиэтиибит буоллаҕына, ол уурааҕы тас дойдуга баар хомусчуттар барыта ылыналлар. Хомус күнэ диэннэр хайыыллар ити Россия устун эмиэ бэлиэтииллэр, ити Индияҕа бэлиэтииллэр, Европаҕа бэлиэтииллэр. Холобур, хомуспут күнэ диэн Франц Кумпол общество варганистов ассоциациятын президена уже эҕэрдэтин номнуо ыытан хомуспут күнүгэр эҕэрдэбин ыытыахтаахпын диэн ити курдук бары бэлиэтииллэр. Билигин биһиги угуйукка тохтобулга барыахпыт. Угуйугу көрүҥ, телевидениенан уонна Саха Тэтим Саха радиотынан истиҥ. 4 мүнүүтэнэн биһиги бу студиябытыгар көрсүөхпүт. Эһиги тэтим чааһын истэҕит уонна көрөҕүт. Сэтинньи 30 күнэ Сахабыт сиригэр хомус күнэ. Бүгүн биһиги студиябытыгар аан дойдута хомус түмэлин уонна киин киинин быыстапкалыыр салаатын хэбидиссэ Туяра Анатольевна Жиркова, түмэл сүрүн харайааччыта Вера Васильевна Бурнашова, Саха сирин тимир уустарын сойууһун бэрэссэдээтэлэ, Россия уонна Саха сирин норуотун маастара Роман Ильич Готовцев уонна эдэр тимир ууһа 2023 сыллааҕы Олоҥхо ыһыан кыайыылааҕа Спиридон Иванов кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Аһаҕас эпии түрпүөннэрин санатабын 32 00 66 32 11 66. Болгуо тимиртэн хомуһу оҥорон таһаарыы, онтон бастаан тимири уһааран эллээн бу хомуһу охсон таһарыы пики курдук олус уустук үлэ буолар. Дьэ манна ханнык сүрүн уустуктары ыарахаттары онтон көссөрүй уус Спиридон. Хомус оҥоруутугар именно тыла. Вот, Роман Ильич эппитин курдук тан дойду-дойду маннык урдаалар атын буолар. Вот, но углерода элбэх хоҕус мыйын буллаҕына холобура хатарыыта гэн үчүгэй буолар булаа дии. Ол аата маннык төннөн кэлэр тимир арый кытаанаҕа айын барыта биллэрэр. Вот, ону ити тимир уһаары ити ээллээһин бириэмэтигэр эмиэ оннук сүрүн оруолонньуур. Холобура корпускун тохурутарга онтукайын маннык непровардаах айын буллаҕына тостон хаалыан сөп там эбэтэр ситэри сыстыбатах аҥын буллаҕына уже көндөйдөнөн уже хоччото маннык качествота мөлтүүр буллаа дии. Вот та мин ыарахаттары көрсүбүтүм диэн барытыгар буллаа дии холобура корпус оҥорорбор холобура мин үчүгэйдик маннык ээллиэхпин наада этэ бэйэ-бэйэлэригэр үчүгэйдик сыһырахпын наада этэ температурабын көрө сылдьыахпын наада этэ олох кытардан үрүҥ гына кытардан холобура да хитэри итиппэтэх хайаабатах буоллаххына тимирин эмиэ үчүгэйдик сыстыбат буолааччы вот оттон саамай ыарахана диэн вот тыла булла буолар вот хэп тылын буллаҕына холобура маннык чап-чараас дии бу маннык ону мин буллаҕына ити тугун туох диэххэ сөбүй арый халыҥ гына маннык пластина оҥорон бараммын онтон уже төһө үчүгэйдик сыстыбытын көрөммүн уже чарааһырдан барабын маннык бу маннык чарааска диэри вот он ол чарааһырдар бириэмэбэр эмиэ бириэмэ бөҕө барар хараххын оннук үчүгэйдик көрө сылдьыаххын наада ханна туох царапина баарын онтукайын хуох гына сатааҥҥын толкуй үлэтэ эмиэ үрдээх буолар вот ол кэнниттэн уже маннык тимирин хаппатах сиикэй буолар Ол ону буллаҕына хатарыыта дьэ сүрүн оруолу оонньуур хомус тылыгар. Вот онно уже хаһыс да тылбын оҥоро сылдьабын холобура бу күрэхтэһиигэ хассын өйүм буолар диэбит курдук күрэхтэһиигэ барыахпын наада диэн уже хаһыс да тылбын уже тоһутан баран олоробун онно хайдах хатарыахха сөбүй диэн толкуйга киирэбин хаста да хатаран көрөбүн тостон хаалар аһары хатар Хороҕор баршы хаппат да тимир баар буолан хаалар. Ол аты углеродун уже көтүтэн кээспит буолаҕын, куоттаран кэбиспит буолаҕын. Вот онно ол тан мин күрэхтэһиилэргэ диэнтэн Роман Ильич үөрэппитинии маннык тан тугу ылыммытым. Тымныылыы охсон хатарары. Ол эбэтэр оһох хокпаккаҕын эрэ кыстыкка тымныылыы ууран маннык таптайдаххына хомус тыла эмиэ хатар эбит. Вот, ону туһанаммын хомуска олордон уже хомус тыаһын таһаарарбын сөбүлүүбүн диэхпин. Энник устар көстөллөр. Вот. Ксенофон Уткин бу хомус хомуһу оҥоруу Ксенофон Дмитриевич Уткин биһи музейбытыгар бастакы директорын үлэлии кэлбитэ. Тимири уһаарыы туһунан. Тимири уһаарыыны кини эмиэ бэйэтэ чинчийэн наука билимигэр кандидатскай наукатын кандидатскай званиетын защиталаан турар. Кини үлэтэ «Черная металлургия якутов» диэн. Киниэнэ 19 үйэ аҥарыттан 25 үйэни хабар эбит. Бу чинчийэн Бу үлэлэригэр кини этэр оттон былыр түҥ былыргыны кини буоллаанан чо олоҥхоттон ылар эбит. Онтон ити араас экспедициялар кэлэн ааспыттар, олор архыыптарыттан ылар эбит. Уонна оттон дьон эппититтэн даҕаны эмиэ ылан чөксүн сурукка киирбититтэн ыла сатыыр эбит. Ону кини бэлиэтииринэн олох аҕыйах. Бу хомус хомус буотах тимир чинчиллибитэ олох аҕыйах. Онуттан ол туох баарын кини киллэрэн бу научнай үлэ оҥорон таһаарбыта. Бу манна кини оттон сахалар тимири хайдах уһаараллар оһоҕун оҥоруутуттан кыралыылларыттан ититэллэриттэн таптайалларыттан тугу оҥороллорун бүтүннүүтүн бу манна кини суруйар. Онон эдэр уустарга уонна иттин билигин оҕолор үөрэнэ сылдьар уус буолаары сылдьар оҕолорго оннуттан уопсайынан саха киһитэ уола эр киһитэ хайдарыгар даҕаны бу маннык кинигэ олус туһалаах саха историятын билэрбитигэр биһиэхэ былыргыбытын билэрбитигэр уонна бу кини кинигэлээх Ксенофонт Дмитриевич кинигэлээх мастера Хамуса носители металлургической культуры якутов диэн бу кинигэтигэр кини оттон хомус уустара уус эрэ быһыытынан буолбаха уус холобура сахаларга былыр былыргыттан үөһэ турар дии хайа баҕар киһиттэн убаастанар киһи ытыктанар киһи буолар ону ол уустарбыт биһиэн өссө музыкальнай талааннаахтар диир сулууктаахтар диир ол иһин кинилэр музыкальнай инструмент быһыытынан хомуһу оҥорон таһааран буолаллар онтуктара үрдээҕин сыаналанар эбит бу Серошевскай үлэтигэр кини холобура ахтан ааһар 19 үйэ ортотугар Серошевскай бу саха малларын уһуруйар эбит уһуруйбут туох баарын испииһэктээбит уонна сыаналара бачча диэн ыйбыт эбит онно хомус сыаната үс соккуобай ону холобура бу тэҥнээн көрүөхэйиҥ сүгэ балтара соккуобай эбит аха огонева 60 копейка коса хотуур түөрт соккуобай эбит Онтон араас хаһайыстыбаннай предметтэр сыаналара итинник эрбии биир хоккуой эбит. Холобура, хомус сыаната үрдүк эбит дии ити туттар маллардааҕар. Оннуттан хомуһу анаан оҥороллор диэн кинэппит. Холобура, хаччылаах киһи оҥорор буоллаа дии. Хакастан оҥотторор. Уус сыратын мээнэ бараабат. Ону бу оҥорбутуттан оҥороллорун туһунан кини бу кинигэлэригэр олус үчүгэйдик суруйар. Аны анаан оҥоһуллубут хомус хайдара ураты тыас музыкалаах тыастаах хайдара анаан оҥордоххо тугу киһини ханыы-ханыы оҥордоххуна эмиэ ураты буолар дииллэр Киһи холобура оҥорор киһитигэр уус Роман Ильичтаахта инньэ гыналлар хомусчуттар анаан миэхэ холобура бутуйаара этэр буол миэхэ оҥоруҥ диэн этэр буоллаҕынан кини куолаһын эҥинин саҥарарын бүтүннүүтүн учуоттаан уус бэйэтэ оҥорор бу үрдээх улахан элбэх процесс барар эмиэ этэргэ музыкальнай өттүнэн эмиэ үрдээн хайдыбыт буолуохтаахтар кинилэр оннук уже айылҕаттан талааннаах дьоннор кэлэллэр буолла кинилэр инник үчүгэй ити этигэн хомуһу оҥороллор анаан оҥорорго буоллаҕына туох Оттон уонна хомустуур киһи эмиэ хатаан быһаарыан наада һэп. Мин былаана бэйэм хорох акаастаабыт бастакы кэмнэргэ акаастаабыт хомустарбын холобура ылан баран ожидание реальность эмиэ буолар. Баҕарбыт хомуһум кэлбэт. Это бу кэнники кэмнэргэ оттон сайдаммын, хайдах тыаһы баҕарарбын хин хөпкө баһаарар уонна уустары кытта элбэхтэ үлэлэһэммин уустарга хайдах тиэрдэри хин билэр буоламмын чахчы анаммыт хомустар наһаа үчүгэйдэр. Киһи хайдах баҕарбытын кэнники төттөрү куута тыаһа маннык, инники куута маннык диэн киһи үчүгэйдик баһардаҕына олох айымньыларгар хөп түбэһэр, эйиэхэ хөп түбэһэр эйигин кытта сылдьар доҕорун буолар хомустар буолаллар. Хомус музыкальнай качествота билигин үрдээн тубуста. Онон холобура атыыга да баар хомустартан эн баҕарар киһи талан ылыан син. Уонна болгуо хомус холобура ыанатын этэр эбит буоллахха ыарахан буолар. Таһычча ыарахан буолар. Үлэтэ барыта оттон киһи үлэтэ буоллаҕа дии бириэмэтэ, үлэтэ, матырыйаала туга барыта барбытынан үрдээҕин сыаналанар бу хомус. Бэлэм тимиртэн оҥоһуллубуттааҕар ыарахан буолар. Уонна саха хомуһа бу этэллэр дии аан дойдуга биир хаамай үчүгэй кэрэ. тыастаах хомус диэн. Оннук бары билинэллэр. Бары билинэллэр дииллэр уонна өссө этээччилэр ити ханнар омук куйаар ситимигэр да баар буолааччы ханнар кэлэн манна онньоотохторун ити хаха хомуһун үтүктэн оҥорбуттар диэн буолааччы оннук баар буолааччы да. Отон оннук баар буолар, оттон Ото иин бир туох буолар булла. Эталон. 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 Хаха хомуһа эталон курдук буолар буолла. Скрипка оҥороллор, гитара ол курдук. Хим бир хаха уһун хомуһун баҕараллар, хаха хомуһун эталон, тыаһа этигэнэ, тыаһа баайа буолар буоллаҕа дии. Уон ото бу мин бу болгуо хомустарга хомустаан иһитиннэрим. Ото кыратык тэттиктик хэ. Холобура бу бастаабыт Осипов Степан хомуһугар бу намыһах тыастаах уонна биир үрдүк тыастаахха иһитиннэриэм бу тыла гин барыта болгуоттан оҥоһуллубут. Онон чөбаастык. Бу курдук. Болгуоттан туманнык тыаһы ситиһэргэ төһөлөөх элбэх үлэ барбытын мин бу чабыкдьахчы бу кэнники сылларга үлэлэһэн, дьүллүр үбэҕэ дьаммын олох хастаах хас күн утуйбакка бу конкурска хас тылы маннык аддьатан хайаан хайдах маннык тыаска тиксибиттэриттэн олох һөҕөбүн махтайабын киһи бу уустарга сүгүрүйүөх эрэ курдук бу балана үрдүк тыастаах хомус бу балана биһи музейбытыгар хараллаһытар хомус бу манны балана Данилов Александр уонна комиссар Феликс холбоон кыттыһан оҥорбут хомустара. Эмиэ болгуо тимир. Болгуо тимир, аха, барыта полностью болгуоттан оҥоһуллубут. Уонна то болгуоттан оҥоһуллубут хомустар барыта көстөллөр бу саастара, суоллара хайдах биле охсуллубуттара, эллэммиттэрэ барыта көстө сылдьар. Быыстапкаҕа кэллэххитинэ көрөөччүлэр оннук олох киһи хараҕынан көрөн араарар. Хөрдөөх атигин. Этиген баа хомустар. Оны сөбэлиэтиэм этэ бу Ксенофонт Дмитриевич бу кинигэтигэр оттон бэлиэтээн эппит, онно көрдөһүү курдук ту баҕа санаатын саха хомуһун параметрдарын эһиги уларыта хатаамаҥ диэбит. Ити былыр-былыргаттан биһиги өбүгэлэрбит мындыр өйдөрүнэн оҥоһуллубут хомуһу пропорцияларын иин уларыппаккаҕыт бу эдэр уустар оттон тута сылдьыҥ диэн эппит, көрдөспүт эбит саха хомуһун уларытымаҥ диэн. Вот араастан тугар уларыйан син, но бу тыла тылын уонна оттон пропорциятын олох хайаан да кэһимэҥ. Гоголев Семен Иннокентьевич хомустарын эһиги эталон оҥостоҥут, канон оҥостоҥут илдьэ сылдьыҥ диэн эппит. Ону Роман Ильич наар ити иннэ диэн уустарга эмиэ этэр. Конкурс буолла даҕаны саха хомус тутулун кэһимэҥ диэн. Холобура үчүгэй баа тыастааҕы дьаҕалар, онто арый кылгас иин буолар, хайдугар экэтит буолар. Биһи быйыл уонна бу биир эмиэ үчүгэй ситиилээхпит бу саха хомуһун биһи Россия патентнай тугар биэрэммит уже саха хомуһун патеннаатыбыт. Ити үйэлэргэ бара сүүрбэ сылга диэн оҥоттордубут. Өстө бу Семен Гоголев кини размерынан дьиннээх саха хомуһа маннык буолар диэн. Уонна холобура бу маннык элбэхтик оҥороннор атыылыыр ийэм буоллахтарына биһи холобура ол көмүскэлинэн төһө баҕарар кинилэри кытта сууттаһыахпытын да сөп, кинилэри бобуохпутун да сөп. Дьиннээх саха хомуһа бу манна бэйэбитигэр хаалла. Онон саха быһаҕын кытта саха хомуһа иккиэн патаныалар диэн. Чэ, бири бүтэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Дьэ, өссө төгүл бу тэрээһиммитин истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр ханатыаххайыҥ. Дьокуускай курдук олохтоохтук ыалдьыттарыгар уонна улуустартан да баар кэлиэхтэрэ. То буолаары турар тэрээһиннэртэн хаҕылыахха, тыһырдатыахха 29 чыһылаҕа киэһэ 5 чаастан уонна 7 чаастан аан дойду виртуоз хомусчуттара Кытайтан кэлбит Ма Гогобу кыттыылаах кэнсиэр буолар. Ону хомус түмэлиттэн билсиэххитин сөп билиэттэр атыыга бааллар. Онтон хэттинньи 30 күнүгэр театр оперы и балета үс аҥаар частан быыстапка уонна павильонная площадка диэн үлэлээн саҕалыыр уонна 5 частан үөрүүлээх быһыыга-майгыга кэнсиэрпит буолар. Быйылгы сыл кыайыылаахтара уонна ансамбллар виртуоз хомусчуттар. Кииритэ босхо театрга. Кииритэ босхо театрга. Ити курдук күүтэбит бары кэлэн сынньанын быйыл субботаҕа түбэһэр тэрээһиммит онон оттон киһи сылдьарыгар хаамай тоҕостоох кэм. Уонна ити атен аһардын дии бу уһуйааччыларга иҥин араас тэрээһиннэр конкурстар буоллар буолаллар бу саха хомуһун тарҕатан ыччакка кыра оҕолортон саҕалаан тарҕатан бу саха хомуһун музыкатын киэҥ араҥаҕа тарҕатан саха хомуһун охсууну оҥорон таһаарыыны эмиэ тарҕатар бу биһиги бары сорукпут буолар. Манан биһиги биэрибит түмүктэнэр, санатабын биһиги студия ыалдьыттаатылар аан дойдутоо хомус түмэлин уонна киинин быыстапкалыыр салаатын хэбидиссэ Туяра Жиркова, түмэл сүрүн харайааччыта Вера Бурнашова, Саха сирин тимир уустарын союһун бэрэссэдээтэлэ Россия уонна Саха сирин норуотун маастара Роман Готовцев уонна эдэр тимир ууһа 2023 сыллааҕы Олоҥхо ыһыаҕын кыайыылааҕа Спиридон Иванов өйүүн Сахабыт сиригэр Хомус күнэ бэлиэтэнэр. Эфиргэ көрсүөххэ диэри. Махтал.